куашкамын, тани кирпичез но пилиськылыса усьтыны ӧдъяын шуыса. Озьы ик адӟиськом, фундаментэз воксё куашкамысьтыз кирпич тырим но, медам кошкы ни шуыса, возиськом тани тазьы. Тазьы кирпичен пыкылыса Шаркан ёросысь Ворча клубын ужасьёс юртсылы куашканы уг сёто. Коръёсыз сисьмемын, инъетэз но мырдэм чида. Юрт 70-тӥ аръёсы ӝутэмын. Нырысь татын колхоз контора интыяськиз, бӧрысь школа но нылпи сад. Нош 2013-тӥ арын талэсь но вашкала юртын интыяськись клубзы татчы выжиз. Азьло бадӟымгес клубмы вал, но со тоже вал, со туж кезьыт, потолокез но солэн куашказ, отын вообще улыны уг луы ни вал. И здание в 12-м году школа кутэм бӧрсязы садикъёс кошкизы, и ми татчы клуб лэсьтӥм. Ну, туж вуж ини. Зданимы туж вуж, куашка, шифер улысь ву вия. Клубмы пуксе, тани со ваньмыз пуксеменыз куашканы кутске. Лякиськом но, мараськом но, нош ик со озьы ик пасяське. Толалтэ, толалтэ пыре ини, бен, ма шуод. Ворча клубын ужасьёс быгатэмзыя юртсэс возьыны тыршо. Ас кужыменызы борддоръёсты тупато, выжез но липетэз кышъяло, интыен буяло. Клубзы бадӟым ӧвӧл, сценаен зал 50 интылы чакламын, инты уг тырмы. Адӟиськоды ук, потолокмы йырвадесамы гинэ, полмы но эктыны но, тэтчаны но оло куашкалоз шуыса малпаськом но, озьы ке но калыкмы лыктэ, учкись калыкмы но лыктэ, та пичи клубамы тыр-тыр люкасько. Та сисьмем, куашканы кутскем клубмес но туж зол яратӥськомы. Мылкыдъёсмы пачылмемын, кырӟаммы, вераммы потэ, быгатонлыкъёссы гурт калыкмелэн туж зол, туж зол бадӟымесь. Татын ог 15 кружокъёс ужало, та юртын ик лыдӟиськонни но интыяськемын. Библиотекаын но пӧртэм кружокъёс ортчо. Ярам, татӥ ву уг вия на, шуэ библиотекарь Любовь Пьянкова. Нош аръёс ортчемен книгаосты утьыны секыт луэ. Туж трос вискытӥз, тани потолокез висъяськемын, усе жуг-жаг. Книгаосты со, конечно, туж секыт, туж ӵем лэсьтоно, влажная уборка луэ. Ворча муниципал кылдытэтын, татчы куать гуртъёс пыро, оглом 1000 котыр улӥсьёссы. Лулчеберетъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, матысь аръёсы Ворчаын выль клуб уз ӝутэ. Шаерамы бадӟым гуртъёсын, кытын 3000-лэсь ятыр улӥсьёс, клубъёс лэсьтэмын ӧвӧл на. Вань шуг-секытъёс шоры учкытэк, Ворча клубын репетициосы азьланьтӥсько, выль сезонзэс усьтыны чаклало. Но оско, выль клуб Ворчаын одно ик ӝутозы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».